Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlık yaparken başlangıcımı göstermek istiyorum. Onun için böyle bir giriş yapmak istedim. Çok güzel bir maske hazırlayacağız. Öncelikle domateslerimiz var. Bu domatesleri şimdi rendeleyeceğim. Suyunu çıkaracağım. Yine bugün cilt beyazlatacağız arkadaşlar. Başka bir metotla çok daha hızlı, çok daha kolay cilt beyazlatacağız. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi öncelikle peeling yapacağız arkadaşlar. Bu beyazlatan peeling. Dediğim gibi bugün cildimizi beyazlatacağız yine. Cildimizi beyazlatırken lekeleri yok edeceğiz. Sıkılaştıracağız ama özel amaç cildi beyazlatmak. Şimdi bize lazım olan karbonatımız var. Peeling yapacağız karbonatla. Bir tatlı kaşığı karbonat kullanıyoruz. Ve buna aldığı kadar süt ekleyeceğiz üstüne. Sütümüz burada. Azar azar sütü döküyoruz. Önce ölü deriyi soyacağız arkadaşlar. Sonrasında beyazlatacağız. Evet. Peelingimiz şu anda hazır. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı karbonat. Onu sulandırmak için de bir miktar süt kullandık. Şimdi öncelikle peelingimizi yapalım. Tabii ki cildimizi temizleyeceğiz. Her şeyden önce bu çok önemli. Temizleme toniğimiz. Şöyle yapalım. Çünkü eldivende pudralı olduğu için o pudraları temizlememiz gerekiyor. Evet, şimdi peelingimizi elimize uyguluyoruz. Karbonat ciltte 2 dakikadan fazla bekletilmiyor arkadaşlar. Uyguladıktan sonra en fazla 2 dakika masaj yapacağız. Çünkü cilde zarar verebiliyor. Bu şekilde sürdük. Bunun için bitti. Şimdi peelingimizi yapıyoruz. Karbonat aynı zamanda cildi de beyazlatıyor. Çift beyazlatma yapacağız bugün. Daha beyaz bir cilde sahip olacağız. 2 dakika bu şekilde ovalıyoruz. Çok hafif. Kesinlikle bastırmıyoruz arkadaşlar. Bastırdığımız zaman cildimiz tahriş olabilir. Karbonatta çünkü cildi tahriş etme özelliği var. Şimdi ben yıkıyorum elimi hemen. Gördüğünüz gibi karbonatın posaları daha duruyor elimin üstünde. Şu an biz cildimizin ölü hücrelerini soyduk ve yıkayıp geliyorum. Evet, elimi yıkadım ve bir nebze beyazladı arkadaşlar şu anda. Şimdi geleceğiz beyazlatan maskemize. Bunu da domates suyuyla yapacağız arkadaşlar. Domatesimizi rendeledik. Suyunu çıkardık. 2 yemek kaşığı domates suyu kullanacağız. Yine metal kullanmıyoruz karıştırırken. Ve unumuz var. Un ve domates suyuyla beyazlayacağız arkadaşlar. Domates alerjik durumunuz yoksa eğer cildi en iyi beyazlatan madde arkadaşlar. En iyi beyazlatan doğal sebze diyeyim. En hızlı beyazlatan. Beyazlatırken antioksidan olduğu için cildi gençleştiren, geren,
gözenekleri sıkılaştıran, açık gözenekleri sıkılaştırıyor arkadaşlar. Sivilceleri kurutuyor. Sivilceli ciltler de bunu çok rahat uygulayabiliyorlar. Evet, maskemiz hazır. Şöyle yakına alayım. Sürülebilecek kıvamda yapıyoruz. Çünkü burada unun beyazlatma ile alakası yok arkadaşlar. Sadece domates suyunun kıvam alması için unu kullanıyoruz. Dilerseniz bunu pirinç unu da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi sıra geldi bunu uygulamaya. Hemen başka bir fırça aldık. Yine elimizi göz kenarlarına uygulamıyoruz arkadaşlar. Çünkü domates asit içeriyor. Asit içerdiği için bunu göz kenarlarına uygulamıyoruz. Sadece yüz bölgemize uyguluyoruz. Şu an sürdük. Tamamen elimizin üstünü kapladı. En güzel beyazlatıcıyla beyazlayacağız şimdi arkadaşlar. Ve kurumasını bekliyoruz şu anda. Kuruyunca görüşmek üzere arkadaşlar. Maskemizin kurumasını beklerken şöyle yarım bir domates kesiyoruz. Yine unumuz burada. Çünkü bunlarla temizleyeceğiz maskeyi arkadaşlar. 15-20 dakika beklemesi yetiyor. Ben bir 5 dakika daha beklersem tamam olacaktır. 5 dakika daha bekleyip geliyorum. Siz de böyle domateslerinizi hazırlayın. Soyulmaya hazır olsun. Bir de böyle bir peçete serin ki ortalık pislenmesin. Evet arkadaşlar, benim 15 dakikam doldu. Şimdi masaj işlemine geliyorum. Boynunuza bir boyunluk takın arkadaşlar. Çünkü biraz akıyor ama mutlaka böyle cildinizi tamamen kaplayacak kalınlıkta olsun maskeniz. Şimdi domatesimizi şöyle yapalım. Unumuza bandırıyoruz. Ve bu şekilde elimizden soyuyoruz maskemizi. Aynı zamanda masaj yapıyoruz. Şöyle yapalım. Ay, bu da elimde durmadı. Tekrar unu bittikçe un alıyoruz. Tekrar ovalıyoruz. İlmin ben şu anda beyazladığını görüyorum zaten. Yıkamadan görüyorum arkadaşlar. En hızlı beyazlatıcı, en kolay beyazlatıcı. Ama göz çevresine sürmüyorsunuz. Bu ayrıntıyı unutmayın. Çünkü domateste asit var. Göz çevresine zarar verebilir. O yüzden göz çevresine sürmüyorsunuz. Göz çevrelerinize de patates kabuklarını koyabilirsiniz beyazlatmak için arkadaşlar. Aynı zamanda morlukları da alıyor. Göz çevresindeki, göz altındaki morlukları alıyor. Dilediğiniz zaman koyabilirsiniz. Eğer uzanırsanız daha iyi olur. Patates kabuklarını gözünüze koyduğunuzda. Evet, benim kağıdım da elime yapıştı. Ama işlemime devam ediyorum. Çünkü 5 dakikada maskenin süresi 20 dakika. 15 dakika bekletiyoruz. 5 dakikada bu şekilde masaj yapıyoruz. Haftada 2 kez uygulanacak bu. 2 kezden fazla uygulanmıyor. Zaten yeterli geliyor. Şimdi artık güneş çıktı arkadaşlar. Maskelerimizi mutlaka gece yapıyoruz arkadaşlar. Mutlaka gece yapıyoruz. Çünkü maske yapıp dışarı çıktığınızda eğer ki bir güneş koruyucu kullanmazsanız maskeler yarardan çok size zarar veriyor. Ama domateste şu özellik var. Güneş ışınlarından da bir nebze de olsa koruyor domates. Ama eğer limonlu bir maske yaparsanız mutlaka gece yapın. Ya maskeleri gece yapın genelde arkadaşlar. Evet, benim 5 dakikam doldu aşağı yukarı. Şimdi en önemli kısmına geldik. Elimizi yıkayacağız. Ve iki elimiz arasındaki farkı göreceğiz. Ben şurayı toplayıp suyumu alıp geliyorum arkadaşlar.
Videomu da kapatamıyorum, durduramıyorum. Evet, suyumu aldım. Geldim. Şimdi şu elimdeki eldivenimi çıkarıyorum. Bakın daha ellerim nasıl yapayım. Gördüğünüz gibi bir eldivenli bir eldivensiz. Ben eldiveni çıkarıyorum elimden. Bu elimde hiçbir şey uygulama yok. Şimdi yıkıyoruz. Bunları canlı canlı yapmak istiyorum ki arkadaşlar. Çünkü bazı abonelerimiz başka bir şey yaptığımı düşünüyorlar. Hiçbir şey yapmadım. Siz de gördünüz. Yani yıkama aşamasında bile videoyu durdurmuyorum ki. Sadece bu değişikliği sizin de görmeniz için. Gerçekten beyazlatıyor. Daha önce bir pirinç maskemiz vardı. O da gerçekten çok güzel beyazlatıyor. Fakat gece kalması sıkıntı yapıyor. Evet, şimdi ellerimiz burada. Şimdi ben kurulayayım. Bir de öyle görün arkadaşlar. Bakın. Yani farkı görün. Bir de kurulayalım, öyle görelim. Gördünüz arkadaşlar. Ne kadar beyaz. Görünüyor zaten. Denemek isterseniz siz de yapabilirsiniz. Çok basit. 20 dakikada beyazlıyorsunuz arkadaşlar. 20 dakika bir zamanda beyazlıyorsunuz. Haftada 2 kere yapıyorsunuz. Dediğim gibi göz altlarına sürmüyorsunuz. Cildinizi mutlaka temizliyorsunuz. Dilerseniz önceden yaptığım peelingi yapıyorsunuz. Eğer o peelingi yaparsanız çok daha etkili bir beyazlık oluyor. Ama karbonatı 2 dakikadan fazla bekletmiyoruz arkadaşlar. Gelecek videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.